Bubagrani mwktwng. Awo ta kwlai sithwng, chini Bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng, chini Bubagrani mwktwng. Awo ta kwlai sithwng, chini Bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangthwng. Chini Bubagrani mwktwng. SIR bastobayan wngya sak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini program bisingo khorang kisa Tipra SIR bastobayan wngya sak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ke. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Chini program bisingo khorang kisa SIR bastobayan wngya sak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini program bisingo khorang kisa Tipra SIR bastobayan wngya sak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini yakari Tipra Motha phaingrano khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini yakari Tipra Motha phaingrano khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini yakari Tipra Motha phaingrano khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini ang 43 poribar, 155 voter. Chwng tini Bubagrani naharmung hamjagwi, chwng tini chini Khamthing DC wngwi, chini Jiten, chini president bai salaiwi, chwng tini joining program o phaikha ta. Bo party ni phai nwng? Ang 11 Mandai booth president tongmani ta. BJP ni. BJP ni. Tei BJP tongmani chwngno je BJP tongphuru simi 25,000 khlai booth president bai tai bini dol, ani dol ta, ani president, eko secretary, chwngno 25,000 bai bai ta. Mane 25,000 rang rwo. Hingkhai chwng to 25,000 mani chwng baglai paikha. Hingkhai chwng dukhu nango, 25,000 bai simi chwng manwi chwng BJP o tongya. Karon oro chwng thwi bo borok chuba phaiya. Kunu bisingwi bo chwngno nai phaiya. Bujikha BJP rok. Borok uskango je oro ano chini Abhijit booth president phone khaimani. Doino Bahadur tamo nwng noni aro program tongmani siya de ansu. Siya ang thangya. Oro mungsa kwrwi borok khoroksa phano se oro joining rwnai kwrwi abo se 30 poribar, 40 poribar joining rwo hinwi saphai. Buini parani phai phai se joining phunugo borok. Hingkhai ani bwkha dukhu khai kotor khai ang noni kok sana rwngya phano. Oro kisa manchudi ta norok. Bwkha belai dukhi wngmani khai bwskango chini Reang dopharokno Bangladesh ni phainai mukhyamantri samani abo belai dukhu wngkha. Abo bai thangnai 21 tarigo chini Molsom anthar buthar wngkorogo chwng invite khai manliya, kirikha. BJP mane no chwng kis kiri sio. Kuno BJP MDC phano wngthung, kuno neta phano wngthung kis kiri o, karon borok to Bangladesh ni borok phainai, chwngno jotono chwng Tiprasani chwng Bubagrani tongmani borok chwngno dolo twlangna muchungjago borok. Abono kiriwi se ang tini ani parani borokno salaiwi Bubagrani loge chwng tongnai. Obo chwng rang nangya, chwng thaiya sakno tongnai, vote bo orono chwng rinai, choba bo orono khlainai hinwi ang tini ani 43 poribar khaiwi ang tini joining program o ongshogrohon khai phaio. Bwskango ang bo norok haino choba o thangnai, choba khlai lainai hinwi kha bai phurwi, kha phurwi hamjagwi tini BJP o, BJP ni yakarwi ang Motha o phaikha ta. Nini bung 16 Mandai Pulinpur area mo chini hatai kotor area o, o jaga joining panda, panda o chini yang chini YTF ni district president, yang chini MDC, chini YTF ni president Suraj bo phai sopaijak. Chwng belai kheno khatung khajak khe borokno tini chwng lamsokha. Chwng sai mankha 43 family ni 155 voter o jaga borok tini chwng bai join khai phaikha. Borok nijini bukhuk bai sakha chwng oro kunu fake ya je BJP hai khe 30 family no 300 family hwnwi sanai jat ya hwnwi borok sai khna rikha chini, o jaga o chini takhuk borok, amswk hai khe chini Donno Manikya Bahadur Molsom. Bo tangwi dukhu nangjagwi, Tipra Motha o Bubagra ni logi phaikha, bo kaham khe srai srai khe sai khna rikha je Tripura ni khoroksa Chief Minister wngwi Reang rokno Bangladeshi hwnjakmani bagwi bo belai khe dukhu nangjakha. Tei BJP rok kok bai simi borokno 25,000 rang rikha hinwi bo sawi khna rikha. 25,000 rang rima bai chwngno pai man glak, aboni bagwino bo tini chwng bai, chini Tipra Motha o bubagrani bagwi, dophani bagwi samung khlainani bagwi bo phai sokpaijak. Chwng bono kha bai khu bai tei bo bai baksa phainai joto rangchakni lukurokno chwng borokno lamsogo. Phainai salo teibo chini bubagrani yaphao phainai, bubagrani bai baksa himna bagwi phainai chwng sai mano. Tripura o chwng chini bubagra sara tei kebo Tiprasarokno mwthang maya abo chwng sai mansukha. Phiyaba chwng sai mano Tripura hasteo tabuk chini Tiprasarok kwbangma jara kwrwi borokrok, borokno rang lub phunuk phunugwi rang rinai, wak rinai, tok rinai, pun rinai, loan rinai hinwi chini Tiprasarokno je thokaina nai tongmani, ani Tiprasarokno ang koinani muchungo je bongni o thokaini chalo norok ta khlaidi. Hoito khoroksa khoroknwi manwi mano, abo rajniti khaiya phano mannai, rajniti khaibo mannai. Sorkari subida abo Bharatni Songbidanni bisingo tongo, abo rinani baidhyo. Kintu amo bai chini borokrokno, chini lukurokno thokaiwi kuno dino Tiprasani je manthai soktaino ta phalthung, amo chwng joto lukurokno koinani muchungo. Hambai. Puilano belai hambai, hasteni joto lukurokno, tai joto tini, chini specially Mandai Pulinpur, tai gana gini joto, chini bubagrani warriors rok, chini YTF ni warriors rok tini o jaga o prai 1000 kasa kasi o jaga o chini bikers rok oro tini phaikha, bishes khlainai chini mo Mandai Pulinpur constituency area o, entire area o chwng tini o bike rally khlaimani bisingtwi khlainai, chini bwskangni je movement, orthat chini je Greater Tipraland, permanent solution, tai je Tripartite Accord, je Tiprasa Accord wngmani abono taratari implement khlainani nangnai, tai je chini VC election rok wngya wngwi tongmani aborok taratari wngna nangnai, abono kitingwino chwng tini, tai bwskango chini 7 tarik November o chini Agartala o Astabal mato chini kaisa kotor mega mass gathering program bo tongo, abono chwng awainani bagwi chini sara Mandai Pulinpur gwnangwi chwng tini joto lukurokni thani o chwng o kokno pinani bagwi chwng tini o jaga phailaijak. Chwng tini o jaga Duski hatini simi Kalyanpur, ayang chini je RS para twi Noksiri twi chwng thangwi chini Teliamura Hodrai, chini Khamting, chini je hatai kotor twi chwng thangwi chini je paithak chini ayang Chargoria, chini je Mandai Pulinpurni je border, a jaga chwng thangwi nai chini gathering painai, tai lama kwcharo chwng joining program bo chwng nanani bagwi tini o program chwng khlainani bagwi thangwi tongo. Bo jaga joining program khe khaijak? Chwng tabuk oro jagani chengwi chwng lama kwchar, hatai kotor, Khamting area o chwng joining program nai, a jaga o chwng thangwi tongo. Acha, da, tabuk oro police rok je kasui tonmani nongno tamoni bagwi abo bada? Na, police rok oro tini je kasumani abo sompurno borok abo law and order ni borok bwswk follow khai ang saimaliya, kebo chwng borokno proper borok chwng information rwkha, chwng borokno kunu permission to chwng sanya, chwng kaisa democratic country o tongo, democratic system o tongwi chwng jeta jeta khlainani amo abo khlaikha, kintu borok chwngno mane jebakhe forcefully bai chwngno kasum naikha, abo chwng kunu dino mani nai maya se. Ar abo je ektorpha wngwi tongkha, state government failure, jeta chwng kaisa oro kaisa Tipra Motha, YTF chwng kaisa o jaga peacefully chwng rally khlaina thangwi tongo. O jaga tongmani o jaga chwngno omo hai khe Home Department chwngno tino allow khai wngwi tongkha, abo kintu state government ni failure abo sompurno bongni dayi hai se. Aboni bagwi ang belai khe selengo. O state government no tini omo hai khe chwngno kasumani, obo hai kunu dino phano chwng nukya kho. Agi rogo teibo o jaga chwng kotor kotor chwng protest khai khe rally khlai khe omo hai chwng kasujak kho. But chwng obono chwng kiriya, chwng YTF bubagrani sengkrak, chwng chini je movement abo chwng khlainai no khlainai, jeswk phano o jaga police phaithung, jeswk phano chwngno kasutong abo chwng kunu dino chwng pathagwi tonglak hai se.